بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай ламазан дакъа дуьйцуш дара, вай ламазе юхадоьрзу, вай хьаьжжа, вай чекхдеккхира. Вай ламазан дакъа чекхдоккхуш лаьтташ дара вай, хьаьжжа юкъе даьлла, хьаьжжа хьалдехкинера вай. Вай Мухьаррар жайни чохь ду. Яра Мухьаррар жайна цхьа 1000 сов хьадис долуш чохь имам Ахьмади мазхӀабехь, мазхӀаб жайна олу цунаха, и хьадисаш, бу болуш долу хьадисаш вовшах тоьхна, и мазхӀаб тӀетовжуш долу хьадисаш вовшах тоьхна, долуш долу жайна ду кхера. Ткъа ша фикъхӀангахь жайна ду кхера хьадис царна далийна. И шен фикъхӀан санна неӀарш ялош. Ткъа вай ламазан жайна хьаоьцуш дара вай 417-гӀа долу хьадис тӀера дӀадуьйло вай тахана. Вай ламаз дуй, гӀазотехь деш долу кхерам болуш, кхерам болуш долу ламаз олу цунах, салатул хауф. Кхерам болчу хенахь деш долу ламаз ду кхера. Иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ду Дала Къуръан чохь, Суратун Ниса чохь а Дала билггал цунна цхьа сифат дийцина, Дала Къуръан чохь дийцина ду цунна сифат. Долочу хенахь шаьш гӀазоте арадевлча, кхерам шуна тӀе бурсахь, шу ламаз дацна мегаш ду шуна аьлла, Дала дола дина: «وإذا كنت فيهم فأقمت فيهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك», аьлла, Дала дӀадолийна и аят. Хьо, масалан, цаьрца царний ламаз деш хуьлахь нагахь санна гӀазотехь волуш, хьоьца царний царах цхьа тоба дӀахӀуттийла шайн герзанца царний аьлла. ТӀаккха: «فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك», аьлла Дала. ТӀаккха хьо шу хьалхара сужуде ма даханехьа, важа ламаз даза йолчул тоба шух хьакхетта, ламазе дӀагӀуртийла аьлла, Дала и цхьа сифат хьахдина Къуръан чохь, доцца дийцича. ТӀаккха цунах тера ду яра хьадисаш, и цхьа долу хьадисаш, и ша кхераман ламаз дуй, иза шин тайпана ду, дукхо долла, бу болуш долу хьадисаш деанчуьнга хьаьжча, шин тайпана ду иза. И мостагӀа хьалха хьан къиблатехь волчу хенахьий, масалан, хьо дӀагӀутта, хьо шу ламазехь ду, и мостагӀа хьалха хьуна гуш ву. Иштта хьолехь дерг ду, и букъ тӀехьа мостагӀа хилча дерг а ду. Букъ тӀехьа мостагӀа хилча дерг а ду, шин тайпана ду кхи доцца дийцича. Иза хьахор ду вай. ТӀаккха иза Ӏеламнаха хӀун олу, ша кхераман хӀинца ламаза ойла йича, жамаӀат ламаз дазалла дуй, иза гойтуш ламаз ду яра. ЖамаӀат ламаз ойла елаш, жамаӀат ламаз дукха болу Ӏеламнаха ваджиб ду олу, боьрша нахана тӀехь хӀора дийнахь пхи фарз ду кхой дуьйцуш дерг, йистехь межиг делахьа, хьуна ког беккхича, дӀавахарча, дӀакхочуш межиг делахьа, пхи ламаз дара ваджиб ду олу Ӏеламнаха бусулба сагана тӀехь. ТӀаккха цо кхунна дазалла гойту, хӀунда аьлча ойла елаш, кхерам бу, сафарехь бу, тӀаккха сафарехь болушшехьа, оцу имамаца царний цхьаьна дӀа а гӀиттина ламазан дозалла ду кхузахь гойтуш дерг. ХӀинца иза ши жамаӀат гӀоттина дан мегаш ма дарий, иза, масалан, цхьаъ дӀагӀутта, так, цара шайн ламаз ду, цул тӀаьхьа важа хьан тӀе йогӀу, кхин дӀагӀутта, масалан. Иштта дан мегаш ма дарий иза, амма и цхьаалла юй, бусулба нехан цхьаалла ойла елаш, тӀам тӀехьа а цхьаьна Дала ларйина и цхьаалла дуй. И царна юкъахь нийсо мел чӀогӀа гур ду шуна, кхераман ламаз юкъахь оцу тӀаьхьагӀиттина болу нах буй, и церан хьакъ мел чӀогӀа дӀалуш ду имамаца царний. Я Делан Элчанца а ду, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа имамаца а ду яра. Имам вайн ма хаарий, бусулба нехан хьалхаваьлла волу сага, иза ламаз дан хууш, ламаз хьалхавала хууш, хьехам бан хууш, кхел ян хууш, Ӏилма долуш хила везаш ву-кх, Ӏеламнаха билгал ма дарий. ТӀаккха дин ца девзаш хила йиш йолуш вац хьалхаваьлла волу саг. Цунаха массо а хенахь хьалхабевлла болчу наха хьалха болий ламаз дойтуш хилла бусулба нахе. Цул тӀаьхьа и ши жамаӀат ца еш, Дала и цхьа жамаӀат, цхьана жамаӀат царна де аьлла, гӀазотехь деш долу ламаз дуй, масала. ТӀаккха иза цу хьокъехь дерг дара. Дуьххьара хьадиса, яра 17-гӀа долу, 400 дӀадаьллачу дӀа 17-гӀа долу хьадиса, Делан Элчанца царний Салихьил Хаввату дуьйцуш хьадис ду яра, عمن صلى, Делан Элчанца царний и кхераман ламаз дина болчуьнгара хьадеана хьадис ду яра, يوم ذات الرقاع, ذات الرقاع бохуш долу гӀазотехь дина долу. Салатул хауф дара иза боху. Кхераманна ламаз дара иза. И муха дара хьуна аьлча, أن طائفة صفت معه, Делан Элчанца царний цхьа тоба дӀагӀуьттира боху, масалан, Делан Элча дӀагӀуьттина, цунна тӀехь цхьа тоба дӀагӀуьттина, وطائفة وجاه العدو, важа шалло йолу тоба МостагӀа волчу агӀор дӀайирзина тӀехьа лаьтташ яра боху. ХӀинца, масалан, Делан Элча цуьнан царна цхьа могӀа дӀагӀуьттина, важа могӀа тӀе агӀор букъ тоьхна, мостагӀчунна юьхь тоьхна дӀагӀуьттинера боху. Яра билгал долуш дерг хӀун ду кху хьадисехьа, и ламаз мостагӀа тӀехьа ву кхузахь, къиблатехь вац. ТӀаккха «فصلى بالذين معه», цо цхьа ракаӀат дира боху, шеца дӀагӀиттина бу, могӀа барий цуьнан царний, цхьа ракаӀат дира боху. «ثم ثبت قائما». ТӀаккха Делан Элча сецира боху, ша волччохь. ШолгӀа ракаӀате хьалавелла сецира боху. Саца сеца, «وأتموا لأنفسهم». Оцу цунна тӀаьхьа гӀиттина болу могӀа барий, цара шаьш чекхдехкира боху шолгӀа долу ракаӀат. Ши ракаӀат деш ду-кх уьш. ШолгӀа ракаӀат цара шаьш чекхдехкина, салам делла, дӀабахана, и вуьш хийцира боху цара. Уьш дӀа а бахана, шайн ламаз чекх а дехна, Делан Элча лаьтташ ву шолгӀа ракаӀате кхаьчна собар деш. Уьш дӀа а боьлхий, мостагӀа волчу агӀор дӀабоьрзий дӀагӀуьтту, цигахь лаьтташ хилларш хьан юха а богӀий, Делан Элчанна царний ламазе чу боху. Цхьа ракаӀат тӀаьхьависича муха вогӀур, иштта чу боху уьш Делан Элчанна царна ламазе. ТӀаккха «ثم ثبت وأتموا لأنفسهم». Цара шаьш ламаз чекхдехкира, Делан Элча лаьтташ а волуш. «ثم انصرفوا», уьш дӀабахара, «فصفوا وجاه العدو», мостагӀа волчу агӀор дӀабирзина дӀагӀиттира, «وجاءت الطائفة الأخرى», хьалха цигахь лаьттина йолу тоба хьан юхаеара Делан Элчанна царний. «فصلوا بهم الركعة التي بقيت». ТӀаккха Делан Элчанна шолгӀа ракаӀат ду, вукхеран хьалхара ракаӀат ду-кх иза. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, шен шолгӀа долу ракаӀат чекхдехкира боху цаьрца царний. «ثم ثبت جالسا», аттахь луш, аттахь доьшуш санна ваха хиъна вегӀира боху Делан Элчано, салам ца луша, вуьш шайн шолгӀа долу ракаӀат дина бовллалц. «وأتموا», вукхара хьалха гӀеттина шайн шолгӀа ракаӀат тӀедира боху, «ثم سلم بهم», уьш ваха хевшинчул тӀаьхьа уьш аттахь дешна бевлла аьлла хеттачу хенахь Делан Элчано салам делира боху. «متفق عليه». Иза Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Кхузахь вайна гуш дерг хӀун ду? Доцца дийцича, Делан Элча дӀагӀутту, масалан, имам дӀагӀутту хьалха, цуьнан цхьа могӀа бу. ТӀаккха важа могӀа мостагӀчун юьхь тоьхна лаьтташ бу тӀехьа. ТӀаккха ахо имамо цхьа ракаӀат, полный цхьа ракаӀат до, я юха хьалагӀогӀу, хьала ма веанехьа, цо шен Фатихьа дешалайна шен лаьтта-кх иза цигахь. Оцу цунна тӀаьхьа гӀиттина могӀо дӀа а вахьа а боьлхий, шайн Фатихьа а доьший, шайн салам лой, уьш дӀабоьлху, уьш хьа а богӀий, Делан Элча лаьтташ волчу цунна тӀаьхьа гӀуьтту. ТӀаккха Делан Элчанна цаьрца царний цхьа ракаӀат до, цул тӀаьхьа собар до, цо аттахь, салам ца луша, уьш кхин цхьа ракаӀат тӀедина бовллалц. ТӀаккха цара цхьаьний салам ло. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мостагӀа тӀехьа хилча деш хилла долу ламаз ду. ТӀаккха цо гуш ду-кх шуна, и оцу цхьанна тобанна зулам ца дан, цхьатерра Ӏамал йина-кх цара. Цхьа ракаӀат Делан Элчанца дина цара, цхьаъ шаьш дина цара. Вукхара иштта цхьа ракаӀат шаьш дина, цхьа ракаӀат Делан Элчанца дина. Оцу хьадисо кхин хӀун гойту Ӏеламнаха, хӀун олу? Оцу хьадисо гойтуш дерг хӀун ду? ХӀинца и имамо цхьа хьашт хилча, имам Ӏадда витина ламаз ша чекхдаккха мегаш хилар. Имам лаьтташ волуш ша сиха чекхдехна дӀаваха мегаш хилар. ТӀаккха иза а кхо гойтуш ду. То есть и имаман тӀаьхьара вала наггахьа мегаш хилар гойту кхо хьадисо. И шолгӀа долу хьадис Ӏабдулла ибн Ӏумаригара хьадис ду, Делан Элчанца ша гӀазотехь вара бах, Нажде бахана шаьш бара бах, ткъа мостагӀчунна тӀекхаьччул тӀаьхьа шаьш магӀарий дӀагӀуьттира боху ламаз дан. Делан Элча, Ӏалайхиссалам, хьалхавелира боху, «فقامت طائفة معه», цхьа тоба цуьнца дӀагӀуьттира, «وأقبلت طائفة على العدو», шолгӀа йолу тоба мостагӀчунна тӀеирзира бах. «وركع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمن معه», Делан Элчано цхьа ракаӀат дира боху шеца болчаьрца, «وسجد سجدتين», ши сужуд дира, «ثم انصرفوا مكان الطائفة التي لم تصل». Иштта уьш дӀа а бахана, цхьа ракаӀат динчул тӀаьхьа, дӀа а бахана, мостагӀа волчу дӀагӀиттира боху тӀехьара берш. «فجاءوا فركع رسول الله صلى الله عليه وسلم بهم ركعة». Иштта, цул тӀаьхьа уьш хьабаьхкира, уьш хьабаьхкинчу Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, цаьрца цхьа ракаӀат дира бах. «فقام كل واحد منهم فركع لنفسه». А оцу тобанша, вай хьалхара хьадисехь дерг ду кхузахь деанарг. Оцу тобанша шайн цхьа ракаӀат шаьш кӀе дира бах. «ركعة وسجد», متفق، Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду яра. «فإذا كان خوف أكثر من ذلك», тӀаккха Ибн Ӏумарс элира бах. Кхузахьа кхин цхьа пайда бу хьадис юкъа, важа хьалхара хьадис санна ду шуна яра. МостагӀа тӀехьа хилча. «فإذا كان خوف أكثر من ذلك», Ибн Ӏумарс элира боху, кхерам кхин а чӀогӀа балехь, иза вай буьйцучул, то есть могӀарш дӀагӀиттина лаьтташ уьш балехьа, иштта дийр ду цара ламаз. Амма гӀазот дӀадоладелла доьдучу гӀазот долуша, Ибн Ӏумарс элира боху: «فصل راكبا أو قائما». Хьо волчу меттехь ламаз де, элира бах Ибн Ӏумарс. «تومئ أو إيماء». Ишар еш. Хьайн кортаца ишар еш, хьайн ламаз де, элира бах. Масала, хьо говран тӀехь вале, хьо говран тӀехь ма вара ламаз до ахь, хьо окоп чохь вале, хьо окоп чохь ма вара ламаз до ахь, Хьан аьтту болчу агӀор бӀаьргашца ламаз до-кх ахь. Ламаз ца дуьту-кх вай. Хьо гӀазотехь дӀабоьдуш, тӀом болуш, тӀеетташ, бомбанаш йолуш, тӀехула дӀа а йохуш, патармаш долуш ламаз дита йиш ю, ламаз дита йиш яц шуна. Оццул чӀогӀа ду ламаз. Кхо гойта, окху хьолаш гойта, и ламаз мел деза ду. ТӀаккха хьо хӀинца-хӀинца леш ву бохуша, оццул кхерамехь, хӀинца хьайн са дӀадала дезаш меттиг юьйра, оццул кхерам болуш хьан ламаз тӀера долуш дац оцу нахана. ЦӀа цхьанна меттехь тӀера долуш хилча, оцу метта тӀера дала дезаш дара иза. Иштта хьал ду, Ибн Ӏумарса, и гӀазот доладелчул тӀаьхьа шайн хьолехьа шаьш долчу агӀора, вехаш волехь вехаш, лаьтташ волехь лаьтташ, говран тӀе волехь говран тӀехьа ша ма-варра ламаз дийр ду боху цо. И шаръеш. Ибн Ӏаббаса дуьйцу, радияллаху Ӏанхума: فرض الله الصلاة على لسان نبيكم في الحضر أربعا وفي السفر ركعتين. Иштта Ибн Ӏаббаса боху, шуна ма хаъара, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна ламаз фарза дина тӀедиллина Делан Элчан маттехула. Вайна массарна фарза дина тӀедиллина ду. Ша цӀахь валехь диъ ракаӀат дийр ду цо, ша сафарехь валехь ши ракаӀат дийр ду цо, ша кхерамехь валехьа цхьа ракаӀат дийр ду шу аьлла Ибн Ӏаббаса. Муслим чохь деана хьадис ду яра. Яра вай хӀинца дийцина Ибн Ӏумара хьехина долу хьал дарий, гӀазот дӀадоладелчул тӀаьхьа дӀабоьдуш тӀом болуш, кхерам болуш, хӀинций бохуш, зама ю, цу генахь деш ду шуна яра. Масала, делкъа ламаз ду, вайн аслунгахь диъ ракаӀат ду иза, сафарехь ши ракаӀат ду иза, кхерамехь цхьа ракаӀат де вахьа дорс дай шу хаза. Хьо кхерам ду иза, и муха цунах дӀабоьдуш тӀом болуша, цхьа ракаӀат дай йиш йолуш ду иза. Хьайа, хьо тӀера долуш ду хаза, доцца дийцича, хьайн даллачу агӀор ахь дича хьан. Иштта хьал ду ламаза хьокъехь. Цул тӀаьхьа шолгӀа йолу агӀо ю окху кхераман ламазан шолгӀа йолу агӀор Джабира дийцина хьадис ду, ша Делан Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, кхераманна ламазехь вара боху, فصفنا صفين, ша ши могӀаре дӀахӀиттира боху Делан Элчано. Кхузахьа хьовса ши могӀа бу уже. Дехьа цхьаъ бара, цхьаъ тӀехьа гӀароле дӀахӀоттийна бара. ТӀаккха صف خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчан тӀехьа лаьтташ цхьаъ бара боху, والعدو بيننا وبين القبلة, мостагӀ тхуна хьалха вара боху, къиблатехь вара боху. فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وكبرنا جميعا. Оха массара а цхьаьний ламаз дӀадиркира боху, шинна могӀаро. ثم ركع وركعنا جميعا. Делан Элчано рукуӀ дира боху, оха массара а рукуӀ дира боху. ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا. Цул тӀаьхьа سمع الله لمن حمده аьлла хьалавеара боху Элча, Ӏалайхиссалам, тхо меллиг хьалавеара боху. ثم انحدر للسجود والصف الذي يليه. ТӀаккха Делан сужуде вахьа вахара боху, лаьтта корта тухуш вахьа вахара боху, цуьнца цхьаьний хьалхара могӀа вахьа бахара боху, шолгӀа бега лаьтташ хилла, سمع الله لمن حمده аьллачахь. وقام الصف المؤخر في نحر العدو. ТӀаккха и тӀехьа болуш болу могӀа барий, шолгӀа болу могӀа мостагӀчуьнга дӀахьоьжуш лаьтташ бара боху, سمع الله لمن حمده аьллачахь. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود, Делан Элча сужудера хьалавеанчул тӀаьхьа, وقام الصف الذي يليه, цунна тӀаьхьара болу могӀа хьалабеара боху, шолгӀа долу ракаӀате. انحدر الصف المؤخر بالسجود. ТӀаккха سمع الله لمن حمده лаьттина болуш болу шолгӀа болу могӀа барий, иза сужуде шен вахьа бахана, сужуд чекхдаккха вахьа бахара боху уьш. وقاموا، ثم تقدم الصف المؤخر وتأخر الصف المقدم. Уьш шайн сужуд чекхдаьккхина, шолгӀа болу могӀаро хьалабаьхкинчул тӀаьхьа, оцу шина могӀо могӀа хийцира боху. То есть тӀехьа берш хьалха бевлира боху, хьалха берш тӀехьа бевлира боху. И шолгӀа долу ракаӀат дола ма-деллехь ду кхара. ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه كان مؤخرا في الركعة الأولى. Иштта Делан Элча, Ӏалайхиссалам, юха сужуде вахьа вахара боху шолгӀа долу ракаӀатехь. И хьалхара ракаӀатехь тӀехьа хилла болу могӀа хӀинца хьалха ма буй, и хьалха болу могӀа цаьрца цхьаьна вахьа, Делан Элчанца цхьаьна вахьа бахара боху сужуде. То есть первый ракаӀатехь динарг дина цара шолгӀа ракаӀатехь. Но кхузахь хӀун хилла, и нийсо ларъярхьама, и могӀа хийцина цара ламазехь лаьтташ болушехь. ХӀунда аьлча шинна ракаӀатехьа и второй могӀа тӀаьхьабуьсур боцуш. И хийца а велла, цхьатерра цара церан хьакъ дӀалур долуш. وقام الصف المؤخر في نحور العدو، فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود والصف الذي يليه انحدر الصف. И Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сужуд дина, вахьа ма хиънехьа, и шолгӀа болу могӀа вахьа бахара боху сужуде. Царна тӀаьхьа кхуьу-кх иза. ТӀаьхьабуьсу-кх уьш жиммал окху ламазехьа, хьо мостагӀ хьалха хилча, отдельно ца до цара ламаш, и рукуӀера хьала а вен, сужуде вахьа ца боьлху, совца а уьш, совца а совций, тӀаьхьабуьсу-кх уьш жиммал имамалла, и ду кхузахь деш дерг. ثم سلم النبي صلى الله عليه وسلم وسلمنا جميعا. И Делан Элчано салам делира боху, массара а цуьнца салам делира боху. Иза мостагӀа хьалха хилча, كما يصنع حرسكم هؤلاء بأمرائهم аьлла. ТӀаккха Джабирс элира боху, тахана иштта Делан Элчан, Ӏалайхиссалам, заманехь санна, тахана шу амирша лар ма барри, ларван шорбахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хенахьа цуьнан сахьабаш. Боху Джабира, ира Муслим чохь деана хьадис ду. Иштта, ира тӀаьхьара хьадис ду, кхераманна ламаз дуьйцуша, СаӀлабат ибн Захьдамс дийцина: «كنا مع سعيد بن العاص», бохуш волу Делан Элчан сахьабичун царна ТӀабрастанехь бара шаьш, «أيكم صلى مع النبي صلاة الخوف؟» Цара хеттира боху, Делан Элчан царна и кхераманна ламаз дина цхьа а вуй аьлла. ТӀаккха Хьузайфа элира боху, со ву аьлла. «فصلى بهؤلاء ركعة وبهؤلاء ركعة ولم يقضوا». Имам Ахьмад, Абу Дауд деана хьадис ду ира, Насаиса. Хьузайфас ша дӀа а гӀуьттина, цхьана тобанна царна цхьа ракаӀат дира боху, уьш салам делла дӀабахара боху. Юха хьа а деана, кхин цхьа тобано, и Хьузайфина тӀаьхьа а гӀуьттина, шолгӀа долу ракаӀат дира боху, салам делла уьш дӀабахара боху. Кхузахь муха дойту? Окху хьадисехь дерг. Хьузайфа ши ракаӀат дина, тӀехьа лаьтташ шина могӀаро цхьацца ракаӀат дина. Цара цхьацца ракаӀат бен ца дина. Амма яра вуьшта вай Бухари, Муслим чохь хӀинца деш долу хьадисашна дуьхьал догӀуш ду, цундела гӀолехь дерг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш дерг ду. Иза Делан Элчано дина долу ламаз дуй, иза Къуръан чохьа, и Суратун Ниса чохь ма-дарра ду. Делан Элчано дина долу ламаз Суратун Ниса чохь ма-дарра ду. Цундела иза иштта дича гӀоле ду иза, яра кхераманна ламазах лаьцна дара, кхерам тӀебуьссинчу хенахьа, вай гӀазотехь долчу хенахьа, магӀарехь долчу хенахьа, гӀарол оьшучу хенахь ду кхера доцца дийцича. Мел лоьга дӀавахана ламазе дӀагӀотта йиш йоцучу хенахь леладе йиш йолуш ду яра. Мел лоьга цхьаьний дӀа а вахана ламазе дӀагӀотта йиш йоцучу хенахь леладе йиш йолуш ду, цхьа лоьга гӀароле гӀотта везачу хенахьа, вай царна имам хилахь нагахь санна, воккха имам эр ду-кх вай. Иза вай царна хилахьа, вай ламаза иштта дар суннат ду. Амма дан йиш юй аьлча, тобанаш царна дан йиш ю, дан йиш-м ю иза, амма Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лардина ду-кх иза, Дала Къуръан чохь дийцина ду иза, и жамаӀат ларъярхьама, церан цаӀал ларъярхьама, цаьрца нийсо лелархьама, Дала вайна низам а дина, вахьдорсийн ламаз ду-кх яра. والحمد لله رب العالمين.